Dr Dafydd Roberts ydw i, ceidwad Amgueddfa Lechi Cymru. A fe enw i yw Cadi Owen. Fi yw'r uwchgyradur yma yn yr Amgueddfa Lechi yn Llanberis. Teras o 2 chwarelwyr sydd wedi cael eu symud carreg wrth garreg o dan y grisia ger Blaenau Ffestiniog i'r Amgueddfa Lechi yn Llanberis ydi Fron Hael. Erbyn canol y 1990au, mi oeddwn ni'n ail-ddatblygu'r Amgueddfa Lechi ac ychwilio am gyfle i ehangu ar wybodaeth oedd yma o safbwynt hanes cymdeithasol broedd y chwareli. O edrych ar y beth wedi bod digwydd yn Synffagan yn y cyfnod yn arwain at hynny, mi oeddwn ni'n ymwybodol wrth gwrs bod defnyddio tai yn arf defnyddiol iawn o safbwynt cyflwyno hanes cymdeithasol. A felly dyma gychwyn chwilio drwy'r broedd yma yn ardal y chwareli am dai fysa'n addas ar gyfer cyflwyno'r hanes yna. Mi oedden nhw'n dai bychan tebyg iawn i nifer fawr gartrefi ardaloedd y chwareli, a mi oedd hynna'n apelio hefyd wrth gwrs y ffaith bod wedi cael ei gosod yng nghyd-destun y gymdeithas yn ardal tan y grisia, y ffaith bod yna gymaint o hanes nhw'n wybyddus yn barod yn gasglwyd mwy gan yr amgueddfa wedyn i'w lleoli a'i gosod nhw yn yr hanes yna. O'r 1860au a twf y diwydiant i 1969 y tranc y diwydiant llechi yn ardal Llanberis. Fe symudwyd nhw 1 mlynedd ar 20 yn ôl, a mi da ni fel staff amgueddfa wedi ei dodrefnu nhw i adlewyrchu 3 cyfnod gwahanol o hanes a 3 ardal oedd yn bwysig i hanes y diwydiant llechi. Un o'r sialensa mwyaf o ran cynnal a chadw Fron Hael ydy yn syml i cadw nhw lan. Allwch chi ddychmygu dros 140 o filoedd o ymwelwyr yn croesi rhiniog eich drws ffrynt bob blwyddyn. Dyna di reality pob un o tai Fron Hael. Ond mae tai Fron Hael wedi paras dros ganrif a hanner erbyn hyn, a mi fydd nhw yma i'ch croesawu chi nôl i'r Amgueddfa Lechi pa fyddwn ni'n ail-agor maes o law.